Ngi kanrabe ze nra tini zune lunai de lei ze kacheu lei. Zene pau movie zene mâ kehingbe zene nda gu rasam. Aipau movie ze haimena ne release tew ra kaulak ze bam de lei. Kane senui penui gu release tew ma bam ti ran di peri di le pe lak ti ta de lei movie ze penui gu. Pau gu movie ge main hero peu zi zene nnum de lei kacheu de lei. Zene hero nipui zi zene tapi le lei. Zene apau medui hamedai ze pechai sui mbau de lei ze kacheu lei. Aipau movie tew ra hangge kakatewbe peu bam mi de lei. Zaine rangkâng tatpe wangbe reibe peu semi wanbe de lei. Zaine pesui siabe pe gu teamme chu pau lia gai de lei. Kau tâtewbi lau di zene penui film shooting tew chu gap kai ge pe gu dokan gene mâ luitewbe baki ze pungti dibe ziegene pau lia gai de lei. Main hero peu zene perata ze pelumphumpat ze gari tei ra hangge Kohima paktat te lei ze sa lei. Movie shooting tew bam zene pe bam ane bageki ne lei ze kacheu lei. Zene cameraman, isibe, zene paurambe, zene chituibe, zene pekangme.